I've been trying to find. Yebo riyazi ke mntasendleni sesibambile lapha ekuxaba promotions iyenzeka lento silinde ifight ezinkulu oziseko theyise mntasendleni ungazuthini Grootman yam uyaphila kanjani? Siyaphila mkhulu wakho kunjani? Anaphila uthetha noDumisano ngubani futhi? Uvumile into engento. Ngowaphi futhi? Hlala bezifunzana bathi noNtrox xa benibisi. Uzobukela bani lapha namhlanje because silapho kule week eXaba boxing promotion. Ezasekasi uGqola. uGqola nomgavi noThongwana. So uthi yaphi we? Yaphi we? Hayi kasi nakanjani? Iyawina kasi. Nakanjani? Kukho Iyayazi nyani. Nyani lo. Siyayithatha yazi nawo lonto leyo. Hayi kaloku Uyayazi Tommy. Uyawa lonto. Ubani? Sahamba lapha. Hayi akhonisa samsakeni wayengoko. Wayengoko. Wayengoko kuchabalala engochabalala. Uthesi makaziprove namhlanje. Andikamngqini uThesi bayitsho makaziprove namhlanje. Ibaka waka lonto yakho zathele bhotile. Very good. Ubayi wami. Very good. Hayi kamkhulu uya. hayi ke ndiyazivela kapha bakuthiwa ikasi iyahamba nomdantsana uzimele kwela wicala. Asiyazi uba siyazi na. Silapha nosisi. Molweni bosisi. Sawubona. Njani? Saphila konjani? Uzobukela abantu wena? Sobukela uphanda. Ubukela uphanda? Yes. So nithi yonke nibheke emdantsana. Yonke nibheke emdantsana. Izawuxelwa ibhout amanqindi ane surprises. So yeah. Okay, hayi ke bavile kosisi bathi bamba nophanda. Wena sisi? Dynamite nophanda. Phanda. Hayi ke bavile bathi bahamba nophanda. Silapha neGrootman obhuti bona ngababe. No Sikhule Dzumo mna former champion former South African champion Thela bro Engumolo lo. iGrootman zezaphi support abantu Tanzania bro so lewe ye township yeah kubani nizombukela lapha kakhulu zonke opponents bro zonke iboxers ezilwayo yeah we supporting amajita yeah sure bro ngoba abantu basekasi bona bathi hayi yonke le breaking rights izikasi ninethi insatha kuzawuliwa namhlanje akuzawutaka intanzi into esiyithandayo uyi-1 man. Yabo eladabi ekade and alipheli ekudala bakhona alipheli ladabi ukuba laphinda lavuseleleka uphanda sike samva esithi yena le fight akadluli ku8 rounds uzodoncula idisc apha asizumphikisa nina nibona kanjani I think nakwi preparations zakhe uzixelele ba uzonjalo ngoba niyama ne preparations if you uzixelele ba upreparation umbetha knockout uzambetha knockout umuntu I think preparations icho ke kuye asizumphikisa uyoyazi cha ke angawaginyi la nina bulela bakhulu njalo lonto leyo mntakwethu end of the fight uwaginyi uthi hayi man le ndikhathiwe ukhawulezisile ukhawunda okay nilapha ne-champion yi-battle yekasi nomdantsana hayi kusayiphelile iround sayiphelile ibhout yokuqala sayiphelile ibhout yokuqala Yayiva ke wonke kuqala so uthini tata bra looking forward obviously manibulise nakubantu ababukeleyo looking forward to this fight ezakwenzeka apha namhlanje yabo it's a big night of champions yabo so sonke siphumile kwikhona ngekhona besikuze yabo silapha ngoba kangibaze sivile uba seyiwile yasemdantsana eyi1 zizawulandela yes so uthi breaking rights zemdantsana ziyekasi zisiqalo ezi zizawulandela zithi singaba sekasi sekasa anivile champion uthi yonke into ibheke ekasi sekasa sawuthetha naye xa kuphela ibhout asuke emdantsana unobukhwela nge25 rand asuke ekasi 10 rand okanye ungaza ngenyawo so kusekasa hayi ke nimvile ke yonke enye into sayithetha xa kuphele ibhouts zonke siphinde simbawuthini la sive uba ngubani uhambe ne-breaking rights zonke yeah here the experience yeah thank you for having me on the what is this kind of Sports edition phandle singena yonke indawo ngoku si all over tata so all over bra otherwise this is nice sikhona nezinye iGrootman isuneya kuzo sikhona noprice funeza kuya apha nakhonda for noyithetha ndiyi-brand man brands okwazi uyenza le nto uthi mandela yeyiphi brand yakho mntu omkhulu Uscom Creation okay zingabe zikhona iboxes zakho nazo zilapha ngaphakathi
sizama upromoter nayo mhlawumbe kwabanye abafuna uyibona uba iScom Creations senza ntoni na. This is a platform. Azikho. Okay, ifumane kanjani iScom Creation? Social media une page yakho iScom Creations. Okay, any box ayikhoyo pha ngaphandle nansi Grootman iScom Creations ikunxiba ube mhle yambona naye mos sweat up Dagi Grootman. Ayishoqa injalo mnasekhaya silapha sesifikile seyilalo yazi Henry Jonga uzanibona eTV ngoba jonga ndikumedia ngena yonke indawo phakathi kwabo. Spencer guys, I'm shoot, but I'm not with them. You know what I mean? I like that team. Yeah. Yeah, night challenge I told champion. We are going to go to theater. That's the purpose of the Brazilian. Enables on Google about boxing. Yeah. So we think that it does. Yeah. From the party or not one straight. Yeah. I guess I'm doing out this. Trapped in circles. In the air, surely I am aiming high. I've been floating with success, been the apple on my eye. I've been trying to have it clean, but there's obstacles decline. I am never giving up, cause I was born to shine. The stakes are too high and I'm running out of time. Lost a couple of years and they blame it on these rhymes. It's killing me, they doubting and I'm filled with hesitation. Every day is a struggle and to me that's motivation. This goes to the girls who left me for this music. My content is mature and I blame it on the bruises. Success is a journey and I'm on a solo ride. It's mind over matter, those who matter never mind. You believe you succeed when you give me proceed. All you need is favor to pay for your labor. You believe you succeed when you give me proceed. Shoot for the stars, shoot for the stars. Still put the easy fight to play ngayo. Abantu amendisixele bayahambi. Into lokwezuthi easy le fight. Ungathi nomjito bethetha kakhulu ku Facebook. Ngeke kumele ngomthetha kakhulu. So bengisebenza kakhulu ejimini bendimazi ba akalanto nayo yena qhaza mphantsa. Uqaphele nimphantsa wayazekela round 4. Yeah, because enye into ethini sibonile apha ngaphandle umdic nawo ne-reaching Yeah. Bengisebenza loo nto kakhulu bengifuna uba close kuye because bendiyazi uba i-gameplay yakhe bekuthiwa andingangeni kuye so bendisebenzela ungena and ke uyasebenza i-gameplay yakhe khange isebenze. igusha Igusha yam ndiyithatha xa ndiphuma apha ndiyibambise into elandelayo kathi ham for wena as i-champion into nesino-expecta kuwo. I still wish uba ndidlale international ndidlale kwabantu abakhulu ngoku because i-junior bandam I don't think ikhona enye i-junior bandam enomelana nam. Yeah. Abantu bebezokubukela kugcwele bezokusupport i-Orient message because unyaka uphelile ngo. Yeah, ndifuna ukuthi enkosi kakhulu uma ngesupport yabo bangayeki yona indikhuthazileyo kona ikwazi udisappointa abantu bam namhlanje wesike ngoba ndivala unyaka yabo so andifuni bakhathazeke uDisemba ndifuna ba-enjoy uDisemba wabo nje kakuhle. Ngosi awuthi all the best man. Inkosi nakuwe futhi inkosi. Landozi not le result ubuyikhangela chomi yam. Ayiyo le result bendifuna lena but kwenzekile ke uMoyisi wawina ne-stoppage. So ndithi congratulations kuye and ndizawunyusa i-division nam ndiye kwi-division engaphezulu kuba ndiyabona uba inawo ukundohlula le division ijunior bandam. So noko ndizawuthi ndithathe inyathelo phezulu ukukhangela uba akho nto ndinoyenza nakwenye i-division elandelayo.
xa ujonga wena mhlawumbi noba yintoni ekubethileyo kulo mdlalo namhlanje? Andinoyikana ke nyhani, andinoyikana uba yintoni endibethileyo, but I think uMoyise ebefithi shem naye, and nam ndingathi bendi-dehydrated mhlawumbi, ndingathi yiloo nto endibethileyo. Hayi ke sibulela ngethuba lakho Tam, all the best in your future as uba usitsho uba uzawunyuka uye kwenye division yokhangela. It's good to see udlala, ufuna uzinqwenelela wena uba xa usuka apha ngokuba ujongile. I think sithatha isigqibo uba sinyuke sekwi-junior further kwidivision engaphezulu neBantam. So from junior Bantam ndizawugqiba iBantam then ndiye kwi-junior further. All the best for unyaka u-2025. Sithemba ukubona kulo nyaka uzayo uphinde usilayo Tam. I-message to ii-fans zakho naba bebelapha eOrange bezobukela. Ndithi ndiyabulela kumntu wonke othe waphuma bazondisapota nangona ke kungahambanga ngendlela yethu, so masithembe next year izinto zizawulunga, sizabuya ngendlela erayithi next year. Inkosi. Inkosi Tam. Slapper, Petit Champ, Uzet, Light of Champions, Olympiad, Otolo, Menge Mbango in Tanjata, Malbulele, man, Utuman Galem, yes, and I'm the Night of Champions. Tournament cool, and I think the tournament where you're following Hakale. So, Nabi, the Nabi, and Yaban and Raban Ming Yam from the first part of Ming. So, you can't cool tournaments of the Port Sahako. So it was the result of Buskange. Vision Korea, business person, you will some, you lose some. Ulando and Africa in New division because it did junior Pandam, other division. Yeah, but the 17th to make it an age junior Pandam. So I called, especially in the Brazil and second division. Because Africa in New division. Also, Pinabe champion. Olumbuzo, ubuzwa akho namna bakhona emhlabeni ukuthi awuMtanzania vezazik. Ibona njani loo nto le emanqindi? Lidaba engasoze liphele lo mkhuluwa. And amanqindi, I think amanqindi enziwa ngumTanzania versus iKasi. And I think qho usiliwa ibhuza yaseMtanzania ibhuza yaseKasi will always make abantu babe happy ngolu hlobo. Siyakufumana kwi-podcast andikhona. Bebathembisa ababukeli bazawuza kuza ndamxelela iza kuza. Inkosi Umzeti Void, all the best. Inkosi mkhuluwa man, Inkosi Payam. Gotta keep it going and you gotta keep it rolling. Shoot for the sky, shoot for the sky. Peter McMahon. First bout, win forward. First bout, first round, knockout. I'm giving back, man. I believe it's that time, and I'm happy because I'm dealing with amateurs. I don't know nothing about boxing, so everything it's one right. The food is better, whatever it is, they just stick to the game plan and implement the game plan. First round knockout. And it happened exactly. Siyabulela ni village champion. Ipotsa yakhe iwine nge-knockout first round. Siyabulela tata. 2 fights, professional, two wins, 2 knockouts. So we're closing the year with style. Thank you. Shoot for the stars, shoot for the stars. You gotta keep it going and you gotta keep it rolling. Shoot for the stars, shoot for the stars. I've been giving without taking, I'm about to give it all. I number one. I can understand that instead of the program, this is the sixth edition of the champions. This is the best impressive. The only people that have to now have to move. I don't know about the industry out of women, they got to become more because of the spectrum of style. Yeah, and the better for the different only for and they become curious to do. Yeah, okay, I'm in a band, but no winner. In my position, I declare them on the way. When they let me say, I see Tanzania. All these years, many sense. Shoot for the stars, shoot for the stars. You gotta keep it going and you gotta keep it rolling. Shoot for the stars, shoot for the stars. I've been giving without taking, I'm about to give it all. Taking chances I've been missing, I'm about to have it all. It's my time to shine.
lakhe uphanda eva useko days ngumampandla ngumpandla ndiye ndithi seko xa ucaba ndithi seko andisukuphakela mna sakubiza la gama ndithi seko eli gama lithi phanda eva ewe lelasejimini ndingumamakhe ke mnakhe yeyi bekunzima hayi bekunzima ndiyambona uba ndibilile hayi bekunzima ndingumama ngasiseko ke mnakhe umdantsane kwa-12 ayisabulela mama ngosiphinyana wakho inkosi kakhulu inkosi and still tata umzazi bendishile uziva njani boy ya ndiziva ndihappy kakhulu ifight inokhawuthela hlobo endithethe ngalo but ke not get around bendithetha ngazo yomelele shem zamile tata umzazi sibonile apha ngaphandle uba i-game plan ebesamusondela ko but la jebhok usebenze kakhulu ijebhe yam imali ezalayo soloko imali ezalayo nakwephi na ifight endiyakuyo ijebhe yam ibalulekile wethu now for iphanda yonke into iqobe ukupromota but ipromota ibitheni mna ndiyadlala ngo-April bebephumela abantu bakho bezile bezobukela sani waphuma umdantsane wonke ozobukela mandiqali babulele because akukho lula uphuma ebusuku uzobukela iphanda mandibulele wonke umuntu othe wakwazi abe lapha ubusuku banamhlanje azobukela iphanda yabo so ningayeki iqhubekeke nisiza nobukela iphanda bethuni ngicela nani tata umntazi ningabisayeka ehlobo engiqale ngalo ude wavuma loba uthathe ishoti yakhe neboots kangavumi but ye wathi bangayithatha ipersonal so ndaqomba hayi kahle kahle igame le so ezinye izinto ungaziwencamo yabo siyathetha kuba sithengisa ifight imessage go to yena umjita uzaba champion angayeki asikancingelela apha ejimini anti ikhona ekuncengeleleni ikhona imvuzo nasentweni na khosha siyabulela nona yami yabulela kakhulu nami tata umzazi sure active ngabaxaka hey yazi ndiyabafaka ndiyabaplaka Happy boy wayelwe la world title no Serrano the 14th ka April ngo1979 eGoodwood Showgrounds eKapa unene world title ku around 3 Italy ku IBF kobunyaka go 1990 Makhepula no Matlala balweka ngapi balweka kabini ngane kabini wena ba kwaweno uMatlala Tena kayitsale fethu ayisuki balwe kanye bona kwawena bani kwawena uMatlala wena Makhepula Makhepula wena Makhepula ndabona uSkali ulwe neboxes ezingabi zalapha eMonti uSkali ulwe no Tata Mokorotlo walwa nabani ngane Masibulele wawina ngaphi Masibulele uMasibulele uSkali memory yakho I think iyakhula ngoku minyaka yami ngibonela konto ongayenzanga okanye kwamdiniwe nje natural awudiniwe sibethe udiniwe esilapha nomphathi Theko la namhlanje usiva njani Well, always exciting, man, but namhlanje ibihlukile because ibina 4 SA titles ebezidlalelwa ebezidefendwa ezidefendwe zonke so sigqibele kudala ukuyibona lento eOrient and I believe into kokuba amanqindi abuyile basibonisile abantu bawo namhlanje ayifane yenzeke into yetitle eziyi4 kwibill A1 so ndiyafuna ukungcoma ke kakhulu xaba ngalonto baphumile abantu kwagcwala. Any message to fans zeboxing apha kwiMecca? Well, I think babonakalisile into yoba le Night of Champions ibi pre-Christmas
And ke xa into iphambi kwe-Christmas kufuneka si-emphasizile nento ye-safety sithi those si-excited kodwa singayishiyi ngaphandle i-responsibility ye-safe driving, i-responsibility ye-don't drink and drive, the-responsibility of looking after girls. I mean bekugcwele ama-lady apha tonight. That's another highlight, eh? That's another highlight. Bekugcwele ama-lady kakhulu apha e-Orient namhlanje, and so we need to look after that. Into yokokuba injebo yobuhle besizwe is when we look after the ladies. Highlight of the night? Well, the main bout. I mean, i-champion iphantse yaphungula lo mlopha ko round 7-8. But what he did best with championship rounds 10, 11, 12, ubuyele back to basics. Xa kwi-boxing une-reach, usebenzisa ijab. That's what he did, and the rest is history. The knockout, your first minute into the 12th round, ivele yazivelela because umsebenzi omkhulu wenziwe ila jab. Sibulela mntu omkhulu kusiphethe kahle. Inkosi kakhulu. The ye black mambazo, all in one. I'm the legend in the making while having fun. KO to my haters, I'm a silent for gone. Now my chita try a work, na and in a spawn. If you're looking for fake, man, I'm not the one. If you run this town, I will make you run. You are not my son, I'm just playing with words. Get the pun, you can't see every time the cushy beat it. That's why I'm behind these bars and I hit it. All I do is win and dinner, defeated dinner. The exercise already, defeat the vibes, be so ill. This a Christmas fever, ain't chasing them divas, forget the fever. Hot off a lion with the human liver. The industry so soft, I'm a cheater, see divas. Oh no, sorry, please man, forget that. I will cut your heads, how are you supposed to take that? I'ma get you that punchline, I'ma just a king high when I blame this puff line. So I'm blind, when I look into the mirror, I'm like demon alone. I won't pass the mic and the phone is not on. When I step on stage, everybody in the crowd goes like